Ulashikok school matho bwchalaijak. Ulashikok mo vote kendro, mo ani bo vote kendro, ang oro vote rwo. Omo Rajnagar Village Committee. Ebong oro borok rok chini attiyo sojon rok khub khatung khajak khai borok vote rwkha. Norok nukna bahai khe oro tongthok laijak borok. Ebong agami 2 mas ni bising jokhon chini interlocutor ni bisingtwi Bharat Sarkar bai chukti khlai phuru, aboni pore bubagra kaisa kaham upohar bo chwngno rwnai. A upohar rwphuru chwng tawaisa 2 mas pore oro bijoy misil khainani swmai tanglaino chwng oro tini kutul lainai. Sir, tini ki Asrambari o joto jaga de mo hai khe bisi bisi o khaijak? 24ta village committee o ahai khlai bijoy misil eba kwplai wngnani panda choli tongo. Tabuk sa jotoi sir kunu abo hai tongthokmung bisingtwi kunu kebengmung rok no nukjak? Belai tongthoklai tongo, abo simi se nukgo. Acha, acha. Kebo kapjak, kebo mwnwi manya, tongthokya nukya, tongthoklai tongo, omo se belai kaham kok. Acha.